Sayaw pala yan eh. Si Sia sumasayaw niyan eh. Ah, si Mama. Ha? Ah, oh, si Scarlett oh. Kamukha ni Ralph. Oh. Parang press na si ano eh. Parang press na si Rap. Rap, ay Sia, dance. Dance, Sia. Sia. Ano ba? May umapoy na si Lola mo. Sayaw na si Sia. Oh, dali to kay ate. Halika, dali. Halika, dance, dali. Papasama mo sa mama. O, dali. Halika, Sia. Ayaw, yun nahiya pa yan mo. Sama mo ng sayaw. Sayaw ka din, sayaw. Sayaw. Galing ni Scarlett ah. Sige ba ah? Wow. O, dali na. Tingin na. O, pasimple. Halika na, dance. Dali, oh. Dali na. Halika. Dali. Dali na. Sayaw nga. Baka matamaan. Pero bang, forward ka mo. Oo. Oo, tingnan mo sa Scarlett, oh. Oo, pahanap ko concert, oh. Oh, dali, oh. Oh, galing na ate Scarlett, ah. Dali, Sia. Sia. Dali, dali sa kate, oh. Dali. Kumaambo na. Sia, oh. Favorite niya. Oh, galing na ate Scarlett. Ano yung sarap pa? Babalik na doon. Okay. Ah.